Hey, bethuna nawo umtshato siyawufuna. Sonke umtshato siyawufuna, so funeka uyivuyele loo nto uyifumanayo. Makhe sijongeni le couple, le new couple in town ibitshata. Izwe asilazi uba leliphi kodwa bekutshata ubhuti uzithe suti yakhe emnyama. Uye walibala u-ayina, uye wabethwa lixesha. Uthe xa kusithiwa ixesha sekuleythi, hayi isuti yakhe wayithatha eyineka ecingweni, wayithatha wayifaka. Wogqiba wasithi teki zakhe ezimnyama zeNike. Ndiyazi ke lena le Nike ingathi laa nto umgorekiso wakhona ujonge phezulu. Nankuya umakoti wakhe ebemongoza. Ndiyazi noba uyamongoza uvale impumlo ngelaphu. Ufakile ilokhwe yakhe entle, ilokhwe kuthiwa yayikamakhulu yango-1928. Yayifaka intombazana ilokhwe yakhona. Wogqiba wasithi styling gel entloko. Wamhle usisi wenza ii-edges zakhe. Kubhakiwe apha idombolo ke, liye laphekwa idombolo kwathathwa thatha into ethathweyo ebubuyellowish yagalelwa phezu kwelaa dombolo. Kwenziwa into engathi bubusarha bukeyiki. Lo mntu nimbonayo ke phaa ngumtshatisi wabo, ngumfundisi lowa. Ngumntu ebebatshatisa, uyabasikela ke idombolo eliya umntu ipisi nganye. Kodwa kumakoti yena akufunekanga elaa dombolo yena alitye, funeka aphinde alithife because uba benimbonile uye walithifa. Banayo nenkukhu phaa edunusile, ikhona laa nto ithi inkukhu idunusile wayeke loo maqanda, inkukhu idunusile wayeke loo maqanda. Nantsi inkukhu yabo seyidunusile phaa, sebezawutya na, izawuqhekezwa laa nkukhu bafumane ipisi yabo. Nedrinki uyabagalelela kumfundisi, ubafundisa indlela yotya kuba apha emtshatweni kutyiwa kanjani. Izimuncumuncu apha emtshatweni ningabozivimba, nibozitya. Idombolo lenu nilenze nilitye, idrinki nenkukhu. Uyabafundisa umfundisi indlela uyamongoza usisi phaa. Andimazi uba ebetheni azavala impumlo, khangelelwe noba yinto eyimaski, afake imaski ngaphantsi kwalaa nto, asuse laa nto ayibekileyo phaa. Yazi ke abantu bedangele kangaka kulo mtshato akukho happy, abantu badangele. Abantu bahleli intwana nto ibukelwe uba kubukelwe ntoni bangahlali phantsi. Bayayazi uba umtshato ayiyonto ilula, yiyo le nto bebajonge kabuhlungu kanje uba benisenzani. Ngoku umakoti emselisa umkhwenyana idrinki, umkhwenyana akayifuni. Uthi ayiyo le ntsipho ndiwasha ngayo le, uthi mayogcwaliswa ayigcwelanga, mayiphinde igcwaliswe. Yarhatyuliswa naye umakoti, bethuna kwaba ngomso. Phinde wabeka ilaphu lakhe logada umongozi. Kwenziwe kaloku kusikelwe nabanye aba babukeleyo. Iyawugqitywa nini mfundisi le nto yakho uyenzayo, lo cumbelele? Sika kaloku idombolo nabanye abantu batye. Phawule nomlenze phaa enkukhwini abantu batye. Jonga nabantwana babukele phaa nabo balindile. Yeyi lidombolo alisikeki, balipheke kakhulu libile kakhulu. Kuhle apha, ndiyayithanda le white wedding. Apha khange uspende, jonga idombolo, nali idombolo elisika. Apha khange baspende nento engapha kwe-1,000 apha. Basuke bathatha into abanazo endlini bazobeka apha nezityana zabo. Akhange kusetyenziswe imali ezininzi ezidurayo abazuthi emveni kwalo mtshato bashiyeke besezikolotweni ezinzima. Wasuke akuthanga kiss your bride, ngubani otshiloyo? Wasuke wazitsibela intombazana nomongozi. Laa mfundisi khange athethe lwana, akaniboni because ubhizi uyasika phaa. Akanijonganga nondijonga ngubani otshiloyo uba kiss your bride. Bethuna naye niyazenzela ke ngoku, niyazitshatisa kutsho kona. Bathi ngoku esajonga ikeyiki, ngoku esajonga idombolo sarhaba ukeyiki, masikhawuleze siqubulane. Uyawuthi esithi sibe sesigqibile akasapisi. Hayi ugrida imama abantu, ngapha ufuna utshatisa, ngapha ufuna uba nguwe ishefu, nguwe owabayo owabela abantu izinto. Ithini into yakho?
Bekunqaba abantu bokwenza le nto uyenzayo ngoku, kuba fanuba utshatise ugqiba kwakho usuke endleleni. Abanye abantu basike eli dombo losarhabukeyiki. Etshatani, mna ndizi. Enkosi.